San amabalin na mapaayak kan lablin. Naramidag amin nakabalak amang gunod kang kuana. Nunas kan akidnapon mi. Aramidan mi. Gunodak. Kahit naman win saan. Total. Amo ka kahit nak ni Tita Margie ang makaasaway di anak na. Isungawan parikot ko. Ura kidnapon mi ni lablin. Agsarita taman, Lablin. Mama. Ibagam man kanyak tipod no. Anyo day ta, Mama? Di ka di kaayan ayat mo. Kat isuti may naggatang iti iskra. When no bot-botit kan landok ditoy. Uwan, Mama. Una yan. Saan ka matanang ng tikunak? Mama. Saan mo akinayat ni Abe? Ngam kinay kayat mo dayjay nga agbubote. Puno, Mama. Ngam naragat nga agadal ni Dario. Saan akas ka ni Abi? A-drop out kan adik sapay. Aniya? Sorry, Mama. Ngam iti daytoy agundaway. Supringan kayo. Kan saan dak amalapdan. Lablin! Kan uray anyat mapaspasamak, Mama. Di takam tumapagsinak kan Dario. Day tagarot ti pakariribuka, kumare. Ket saan nga agdanag ni Ave, taaramidag mati amin akabailag ama magsinag kadakwada. Wen mare, don't worry. Sige mare. Ibagam kan Ave, adi maawanan iti namnama. Saan ngagbarbartag? Sige, kumare. Bye. Ay, nasaktan ni Ave. Agbarbartek kanulatan. Mabainak paikit din. Agasam, may salaang nga agbas-basura. Wenno agbot-boti laang, ti kaayan-ayat na. Ay, nakababain. Ay na, saan ko lang at amaalwatan kat makabil ko na. Natangkan ti anak ko. Saan kong amo? Noan niya ti panggap da. Ta inuray da talaga ni Lablin iti gate ti pagadalan nanang. Talaga ngayon rantada. Siguro, nagmalmalom da pa'y anang ururay kan kuana. Daimbag no isula ang tirantada no di katuray si ka. Adala amin nandita nanang. Angam, saan ko ida akabutang? Ngam kasanon no da kakadwana ka nadarmasta. At ang arod pa'y laban mo kadakwada. Adda kalasag ko nanang. Ti kararag ko kan Apo Diyos. Adinak kumabaybayan. Ay, wan, husto ka. Kita mo makanayon ti panarabay ti Apo. Ngam di da agar aramid iti dakas kan Lablin. Anak kasamuag. Ta uray agpipidnatay kami. Adya. Wan nanang. Nakasaganak amang ipusta iti biyag ko para kan kuana. Mabait lang nanang. Adawag ko. Nigayam Lablin. Kasarita klaang bihit. Amon ni Mama, asikat may idian naggatang iti scrap. Impakita ni Avi ti picture mo. Kontrabida talaga. Siguro. Inaramid na ti kasyay. Takayat na amarakrak ti relasyon ta. Kat iso ti ayat ta isot kayat ni Mama. Nagdakasan na panunot. Ngam ikarin. Uray anyat aramidan na. Agtalagkat ka, sweetheart. Kayat ko pa yan ti matay. Ngam ti mapukaw ka. Ha?
Ngam ulitag. Uray anyat aramidan da. Ngam, naskan nga agan nat iti dahi ata. Panagkitakin ko ana, kat maiturad na ti agaramit iti dakas. Aganad ka man. Amangan no, sao din da ka. Saan nakapagdanagan? Saan ko itang atrasan? Sige, basta aganad ka. Nanglonakan ka. Wala, kasta nga rodan. Love you. Bye. Love you too. Bye. Sapay lang ko ma. Tasaan nga bidot ni Abi nga agaramid iti dakas. Tasa anak abumtang amang paybalod kan kuana. Nga uray madadal ti panagkayam da mama kan ti inana. Di nakahit akadwa ni ti plano nga ramidan. Awan maayabak kadakwa na. Mabuting day ti plano ka parang kidnap kan Lablin. Lumawan makalapad kanya kay. Istambayak iti pagnana ang panaglugan na. Kampay di. Kidawag king kwa na nga itulod ko tag kidawag iti pamakawana. Kidawag ngagbalin kami kung mga gayam. Ngoray sa anak nga klonan. Kampay di. Awatag tigasat ko king kwa na. Asidag ako iti lugar pagparking akin. Saan ka kadya sumrek ita, anak? Sumrakak nanang. Ngaminton malam. Kasta ka di? Iswa mapanakagatang iti scrap. Isupay. Ay, katun ah. Sayang ti oras. Oray kat. Kalkalpas mo ti midterm exam mi. Aganad ka nga rod. Wan nanang. Saan ta kapag danagan? Ay, agan anos ka anak ko. Saan abali? Basit lang nga anosan. Kasta ti aramidag. Kahit ko launay amagunod ko ti arapaap ko nanang. Un ah. Dahito yung arapaap. Kat nabugasan iti ayat. Tati magunod ko ti baligi. Kat agpa ito iti bangunan mi kinlabli a pamilya. Karak na saan semla kiti klase na anak mo kapsaridang. Nga mahalidok karan namat kolong-kolong na. Napan ka no agatang iti scrap. Nakakawat talaga anak si ka. Kaya tamom ka na plano kay katangan mo tol seklo. So ikamit na kolong-kolong na. Amok malikatan, bisikleta. Nang lona no nakakatangan. Anya? No adon kalgana when no nakatang na. Malikatan lakit niya, pedal. Alakit da kalagin awa na ano kasta. Awan. Ikatangan siya. When no palamidak pa yan sa balik kolong-kolong. Isol plesak kan kuana. Ay, na nagsaya atin. Ngam. Asan ba pailay bagbaga kan kuana. Wan. Salbag. Dandanak na padong paranan. Hoy! Mula agad. Nagpakamatay ka. Saan ka mangiramraman? Salbag ka kiti nga. Si kalangarudan ti dandani nakadong parkanyak. Si kapay ti daganas nga agpungtot. Oh! Kakataman lang. Si kamat gayam agbubuti. Abe? Agmamalasak na puging ka. Ngam amom ka di abad tripak ta saan ko ana oray ni Lablin arimwari ti pagadalan da. Anya? Wan. Ang mabit lang. Kunak man no agad dadal ka. Apay nga da ka dito yung agat-gatang iti bot-boti ka dalandok. Oh, anya kumaita. Ada ka di parikot mo? Pangas ka mo na niya. Imbaga ni Lablin, ngagad-adal kang agat-gatang ka madlakayam iti bot-boti ka da basura. Awan bibiyang mo ijayan. Hoy, baga kang ka. Saan ka ama ikari kan Lablin? Siyak ti maikari tabak nang kami.
Ang tirigat na. Saan na kaya ti pangas akaskan ka? Anyat kinunam? Wan man. Pangasak. Rumbang ka di nga ibagam abak nang kayo. Anya ko may ta. Nakarit ka. Kaya't mong sagid iti makaraman iti disnog. Awan ga po na adang ranak. Tawan mo't dakas nga aramidak kan ka. Si kakit di ti dandani nakapadungpar kanyak. Gapo, tamulagat ka. Saan makit kita ang tidalan mo? Ti kunam kit di. Kasta kayo ababak nang. Kunita, kahit mong sa talaga ti makaraman iti disnogan niya. Saanan nga ibagbaga dayta. Numa iturad kan kabaalam. Aramidam. Nakari ka. Angin mo't lagayam ti ammom adanugan. Madupi asaom. Salbak. Agpatingga ka lang dita. Panawan ka man laangan. Di nagtalikodan. Di na kumapilitan. Amangan no matutupan ka. Anya? Pangas kakit di. Nalaing ka. Talaga anakarit kan pangas ka. Kasta't dumanog. Saan nga angin? Salbak ka. Tapno at tapang panunutom. Saloy kamot gayam. Kundi karit ka. Kunam lang amin no asino. Namin ano nag-aginandat adanugan. Ngam angin mat. Nakasarat nga ron Sigurado. Agpulong iti nana. Kan awagan dan tumat ni mamam. Sigurado na ita. Kasla uping ngamit na iti alalaki ang naglaing ng ipulong. Sa ganaan ti panang sitar kan kakan mamam. Bayam tita. Ganaban ti awan ng painit siya. Iso lang nga rodan ti dandani nakapatungbar kanyak. Iso pa'y lati adaganas na ngagluksaw. Kastaman, ti dadumabak na. Pagkarit na nga rod ti kinabak nang da. Yan lang. Bayam. Nusungatan nak ni mama. Sumpata. Oh, sige nga rod. Agrobatak tada klasik. Nawa na nakitiganas ngagsursuran. Iso nagawid akon. Baliwang ton O sige nga rodan. Bye. Bye. Gusto ti ko na nilablin. Galaban na day jay. Ipagarap na siguro ang mabutbutang nagtiloko. Takal abidot na. Kasanon no sa pulid da ka kat idarum da ka uno dang ran na ka anak. Saan kayo madanagan, nanang? Awan mo't saksi? Ay, no adan to pa'y kas jahay liklika mon. Kasano aliklikak? Kat namin ano aginandat na kakabilan. Ngam nalsyak laang. Wen, ngam kasaya atan no aging ka nga da pang liklikam, mangliklik ka. Wan, nanang. O sige, mapana ko na. Maladaw ako niti klasik. Saan mapabalsol si ka anak mo, Edang? Panang salak ni bagay na inalamid na. Ngambak ng kano da ijay kat abangan no isikat da tibiyag na wen no idarum da. Saan ka tanag? Nobelang kasta mapasamak. Saan ko paypayan dalyo? Kapsat. Kaiwan. Saan mapalay pagtangsit na kinabak ng dagit at tao? Adadaman nga tanasa na kayat ti ina ti kaayan-ayat na no agpulong day jay alalaki. Tagayim ka no ti inanat ti mama ni Lovely. Tayo ko na siyak. No talaga kin inmayat ta. Ilaban da relasyon da. Kasta lang da ita. Adakadakwadan day ta. Adatek kaya nayat na da ita. No kabalan iso ilaban ayan ayat da. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasta ka di, kumare.
Ay, naglokon day siya tao. Itarum ko. Anya? Saanan? Sana baali. Si Tarekto ni Lovely. Pasensya kayo laangan, kumare. Sige, kumare. Bye. Kasaritak itinalapat ti anak. Nababain at talaga ito. Anya laangan ti ibagadag iti amamog. Kan gagayam ko. Tamay sala nga agbubuti ti kayan ayat ti anak ko. Saan amabalin? Apa yang cuma kontak ni Dario? Ayan na ata. Lobat nga ta ti cellphone na. Lovelyn! Ipangas. May kan. Itulot kan. Nambarakon, asumurat kan ka. Please. Pakawan na kumay tinagbidutak kiti na palabas. Agprintalat ako man. Kas kada mamakan mamam. Anya? Ken kahit ko amakasang kumati kain ayat mo. Tagkidawa kiti tispensar. Ha? Patgan na kuman. Itulod ka ni Jibalayo. Sorry, adar oray. Maminsan lang mo, di na ka maitulod ti kain ayat mo. Umay ka kuman, Lovelyn. Di nakid ka man. Nagpangina ka maten. May santumot lang agbubuti. Winagbasura ti kain ayat mo. Anya kuma? Bibiyang mo kuma itibiyag ko. Kan asino ka kuma? Nagsakit maten ti pa nagsasam. Umay kakit din. Ibatan na ko na. Daytoy pay. Ay, Lovelyn. Ha? Dagiti polis. Santa pa yan alpas. San ko ngay palubos ngagtinag ka lang ti may isang basura. Kasta ka di. Sir, tiliwan niyo day tatao. Anggap nakakidnapan. Nalubat ti cellphone ko. Nalipatak nga in charge. It's okay. Sinalbag tayo siya tao. Sangun na tireklamo kan kuwan. Bastos. Awanan bain at talaga. Ita nga iparamag na, di kinabak nang na. Sweetheart. Ipagarot na nga ta, akabailan na. Nakaraman lakat nga rin kanya. Anya? Tiniliw dagiti pulis ni Ave. Anya? Pinatiliw ni Lovely na pinanggap ni Ave a kidnapper. Diyos ko, saan ko pa yan naawagan? Anya? At dadaka no ijay police station? Sige, Mare. Agrubwatak lang nga ron. Tamapanta. Dagasenak. Bye. Anya da ito nga inaramid ni Ave ken Lovely. Si Kangag Paiso. Napuskol matirupa man niya. Ma'am, Saan ko mamatakas na ti panagsarsari tayo kin Dario, mama? Anya nga ron ti kayat mo? Dayawa? Maragsa ka na? Very proud ta isot kaayan ayat ti anak ko. Iti imatang ti Diyos. Agpapada tayo, mama. Anya nga agpapada? Ti kayat yu apakiayan ayatak? Nadayaw ka di? Kidnapper! Bastos! Sumarteng ka. Kababain. May saka adi-adal. Agbubuti kit din tinakiayan ayatan. Saan yung amo ti sasawan niyo, mama? Pudno,
Ngagatgatang tibote wenno anya pay dita ka mabalin pay apakay ranudan ni Dario. Ngam nadalo sa pagsapulan. Anya? Saan nga tataod iti kinadakas ti pagbibiyag na mama? Saan akas kadagiti daduma dita? Bak nang damat payso. Ngam nagtaod kat iti kinadakas. Ha? Kang runaan ti amin. Uray kaskasano. Adda arapaap na. Kat ipalupos ti abo. Agturpos to ni ti Corsona. Saan drop out kan drug addict? Lovelyn! Saan ka di apod na ti imbagak, mama? Dayjay ka di kayat yung ang mga sawa kanya? Nakparupato ba taraya tao? Wan nga rod tata. Ketamuyo ka di. Positive iti droga, iti pinadrag test da. Haha, taytana. Masapol ka no amarihab. Ngam, ornusan da pa iti darum no reklamo ni Lovelyn kan kuana. Ada pangat ang kaya na yat sika. Kid dawan da, ti panangisanod da iti darum na. Kat, Kid dawan sa dagiti naganak ti awanan bain. Iti ina ni Lovelyn. Akong binsiran na kuma amang isanod iti reklamo na. ada takas batarena no umanogot. Nasingad ngamin nga gayam ti ina ni Lovelyn. Kanti na day diyang awanan bain tata. Wala ka kasaro no nagpalege panggap na. Nagalamida na dakas Lovelyn. Kapilitan siguro nga ipakasar na ti anak na. Ta isumot ti kayat na ang mga asawa ken kuana. Tabak ng kano tata. Nakala salamid na kanak. Wan, kitaan na kanak pakimpakan ng nakda. Ngam na iti data banag. San kumamutan inakman nagiti ang nakda? Tabukod dalik na dayta kinbiyang. Nagpagpakaasi ka no ti mama ti awan ng paingkin mama. Kat, Unak, masapol amarihab nga umuna. Baliwan minto ka no ti agsasarita. Kayat ko, naintun limpyo ti panunot na nga agsasarita kami. Tapno nalawag ti amin kinkwana. sa bagay matkit di ah. Ngam nakasarita kong tigayim idi ni Papa Ajad sitan. Imbagak ti parikot ko. Oh, Kat, Isuka no ti makaamo amang urnos iti amin. Nunas ka na pagmultaan, isot maaramin. nasayat ano kasta? Aging gahita. Agsidukar tirik na. Numalagip ko ti naramid na. Naimbaglaan ang taon kadwana. Nagturod kit di ah. Kasta ti aramidan na ken ka. Idin to tag may sa. Uwan nga ron. Ang mga no nakasyabu iti day di akong taway. Mabalin. Gaputa iti impadrag testa. Kat nagpasiti bayusa. Ay, saan ka maadagita ti mangriribok iti panunot mo, anak ko? Wan nanang, saan kayo madanagan? Mas adad nga igad ko ti agadal. Tapno maragpat ko dagiti arapaap ko. Husto ka. Kat ti baligik, isagot kunto kada kayo. Anak ko. Kastamat tin kan tata Choy. Nagdakkal ti na itulong na. Tapno maragpat ko ti arapaap ko nanang. Awan, anak. Bigbigan ta nga utang ta na imbag anakam dayta. Sorry, Lovelyn. Ikarik, san kan ariribukan pa eh? Nasayaan mo kasta. Aron pang lang agbalbaliw kan urnosam ti biyag mo. Gapuking ka, agbalbaliwak. Nagtakati nagpasulak. Kat agamanak. Tasikati ng ring kanyak. Nasayaan no kasta. Apalak ni Dario kay nahet mo. Agsaksakripisyo. Pari di arapab na. Gapoy ti panakayat nakin ka. Saan alapad ti kinakurapay? Uwen no status ti tao, tapno saan ngagbaligi ave? Kan saan tayo kumaapagtangsit ti adda kada tayo? Tadagita ket temporaryo laan. Uwen, pinaknitam ti panonot ko. Ket ulitik tagyaman ken ka.
Kablawan siya si Katalyo balok. Nagtulpos ka matlangan. Agyaman na kada kayo, Tata Choy. Nagdakkel ti pasetyo iti panagturpos ko. Oran niya man na. Nalagsak siya palakin ka. Kablawan ka anak ko. Agyaman ak nanang. O atoy, isagot ko kada kayo ti diplomat. Agyaman anak. Tanaragpat mo matlang darapaap mo anak ko. Gapumat lang iti bendisyon ti Diyos, nanang. Kan ka po kinasaldat si ka. Congratulations, sweetheart. Same to you, sweetheart. Ay, at apay kumablaaw kan ka. Congratulations, Dario Barok. Kastamat ka na kayo, kabsat. Agyaman ak, ma'am. Agyaman akmat, kabsat. Kan kablaawan kamat para iti anak. Tsaka. Maayos tunggal may isa kata kayo. At dapat na isa ganak pagkasangwan tayo may salis na ulan. Maayos kayo, meses. Sige, mama. Kalpasan na. Awisin tayo mat ida-ida balay. Anya ti may bagbagan ni mama. Awan matan. Nakapagpanunot mo't langatan Nasaya at ano kasta? Ketsi ka. Anya ti plano. Ag-review ak pa'y para iti board. Oray siya. Ket no kaskasano. Aggidantan nga gegsan. Wana, kitsapay ko ma. Tama kapasatan to adwa. Agkaranag ta ken saya aten ta. Nakatolpas kan examen langan bold dalyo. Wan, Tata Choy. No makapase ka bold. May sa kanton sa PE. Palubos ti apo, Tata. Narigat ti lumsot iti CPA board exams. At talagsi ka kabalan si ka. Tata, Kana asto ko nam. Agkalalag ka ti Diyos. Isodakal makatulong si kadeta. wan, Tata. Mamata ka ti teta. Ay. Atyas ka. Agoyak maran siyak. Oh, agtumar kayo iti agas, Tata. Yan mo, kuyogan kayo ama pa nagpa-check up. Ate na patanakan. Tumalang siya kagas. Kan ugali atari tata. Ato malik na na. Tata, Kanaday baga siya king katalyo. Tangay nakatulpos si kan. Panawanan baga kan katay toy. anya day Tata. Nga mata ko makit daw siya. Awan makonak kabagyan siya kat na kayon pangital ka kamen. Ha? Kitawan ko malang siya. Ano sandak aking gajak pulang bolot ko biyak. Anya? Nakasalitan siya nanang mo. Kwa, saan kayo ngagdanag, Tata? Uray saan nyo nga ibaga day ta? Kat ibagayo laeng, noon niya dagiti kayat yu akanan. Taiso tilutwan ni nanang. Okay lang siya takiti talaon. Noon niya kananda kayo. Okay matan kaniyak. Sigurado kayo? Bukan. Dakal panagyaman ko tada kayo. Ngamno awan kayo. Siguro, hindi pa lang natayan siya. Tata, Takitimot mapanawan siya sa nekwa. At daan pinalamid ko abogado no asino, pakitidan na. kasta ka di, Tata? Wan, dalyo balok. Sapay ko ba, salwada nyo tasikap pag nipatawidan siya. Anya? Naimbag kayo tao. Kata kayo kananang mo. Kwa, Tata, awan ka diti sa bali apang ipatawidan nyo? Asan kit di asya? Awan, hahaha. At nakabagyan dahil ti asawa siya. Ngayon saan magustuhan siya kung kalida. Isusik pag nital ka kamin panawak talyo. Tata Choy, Ngayon daw lang siya. Sa tinuman pakadanunan si ka. Agtalinaan si ka na pa kung baba, ha? bale, double celebration ti mapasamak, sweetheart. Uwan. Ti agpada pa na kay pa sa iti board. Kan ti kasarta. Wan, kat
Amom kadino asino ti aggastos amin a masapul ta? Asino? Ni Tito Choy. Kasta ka di? Sagot na kanya kiti pan nakagunod ko iti arapaap ko. Wow! Naging bagan? Wen, pulos nga awan makunak. Taging ga iti nagastos ko iti naudi atawan ko iti college. Iso ti nakaka mo. Saan nga yung bagbagan ni nanang kanyak? Aniya? Kat awanan makunak. Natungpal ti arapahap ko. Kan saan pa'y anapukaw ti ay taklaunay. Iti laksid ti kinakurapay mi iti biyag. Oray siya. Awanan sa pulag pa'y. Oray at dadag iti nagbalin abangan. Nalasatan tadag iti. Kan... Aday punukkan ka. Kat amangan no saan ka amamati. Anya day ka? Amom kadi asyak ti nang ipatawidan amin ni Tito Choy. Iti sa Nikwana. Aniya? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.